Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel ISC Komputer. Bagaimana kabar teman-teman semua? Semoga selalu dalam keadaan baik ya. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan melakukan upgrade SSD dan upgrade RAM ke laptop ini. Ini adalah laptop Acer Z1402. Nah, ini adalah laptop yang manufakturnya itu tahun sekitar di awal tahun 2016. Jadi laptop ini belum memiliki dedicated slot untuk SSD. Nah, untuk laptop yang belum memiliki dedicated slot untuk SSD, itu nanti SSD-nya menggunakan SSD yang seperti ini. Ini namanya SSD SATA 2,5 inch. Jadi yang form factornya itu 2,5 inch, sama seperti form factor harddisk laptop. Nanti ini akan menggantikan tempatnya harddisk laptop. Kemudian untuk RAM-nya, nah untuk RAM bawaannya ini 2 GB DDR3L. Jadi nanti akan saya upgrade ke 4 GB yang spesifikasinya sama, DDR3L. Untuk melakukan upgrade RAM, kita tinggal langsung menggantinya saja bisa, tetapi untuk SSD itu ada beberapa tahapan. Jadi nanti setelah diganti, harddisknya diganti SSD, kita harus mengisi sistem operasi ke SSD-nya. Nah, untuk mengisi sistem operasi ke SSD, itu caranya ada dua macam. Yang pertama itu dengan fresh install, atau menginstal Windows ke SSD. Yang kedua itu dengan cara cloning. Oke, langsung saja saya akan melepas casing laptopnya. Nah, untuk laptop ini, laptop Acer Z1402 itu untuk mengakses slot harddisk dan RAM-nya kita harus membuka casing bawah. Jadi yang dibuka itu casing bagian bawahnya. Nah, ini adalah tampilan bagian dalam dari laptop Acer Z1402. Ini adalah mesinnya, motherboardnya, kemudian untuk prosesornya di sini. Ini fan, kipas, kemudian ini slot RAM. Slot RAM-nya hanya ada satu. Ini harddisknya, dan ini soket untuk DVD ROM. Lalu ini speakernya, stereo, ada dua speaker. Oh iya, untuk baterainya itu ini seperti ini. Nah, untuk kemungkinan atau opsi untuk upgrade-nya itu hanya upgrade RAM dan upgrade harddisk, baik itu menaikkan kapasitas atau menggantinya dengan SSD. Untuk RAM-nya sendiri itu jika mau melakukan upgrade harus menggantinya. Kalau ini sekarang 2 GB mau di-upgrade ke 4 GB, yang 2 GB harus dicopot dan diganti dengan yang 4 GB karena slotnya hanya ada satu. Oke, sekarang saya akan langsung melakukan upgrade. Dan seperti biasa, untuk melakukan upgrade, penggantian komponen, melepas atau memasang komponen, kita harus melepaskan baterainya, memutuskan koneksi baterai dari motherboard. Kita lepaskan saja. Oke, pertama kita upgrade RAM-nya. Nah, ini RAM-nya kapasitasnya 2 GB
DDR3L. Saya akan ganti dengan yang kapasitasnya 4 GB DDR3L. Ini sama-sama 12.800S. Kemudian berikutnya kita lepas harddisknya. Nah, ini harddisknya kapasitasnya 500 GB. Akan saya ganti dengan SSD. Ini SSD-nya 240 GB. Ini yang tadi saya katakan untuk SSD SATA 2,5 inch itu form factornya sama dengan form factor harddisk laptop. Nah, memang mungkin dulunya itu supaya ada opsi untuk menggantikan harddisk ke SSD pada laptop-laptop yang belum memiliki dedicated slot SSD. Mungkin seperti itu tujuannya. Oke, sekarang akan langsung saya pasang saja SSD-nya. Nah, biasanya kalau ada yang request minta upgrade SSD sedangkan laptopnya itu masih menggunakan harddisk dan tidak ada dedicated slot SSD-nya di motherboard laptopnya, untuk harddisknya jika itu kondisinya masih bagus, biasanya saya menawarkan dua opsi. Opsi pertama itu memasangkan harddisknya ke laptop juga, jadinya nanti dual storage. Nah, menggunakan apa? Ini kan nggak ada itunya, nggak ada dedicated slot SSD-nya. Nah, itu nanti dengan cara mengorbankan ini DVD room. DVD room dikorbankan, lalu DVD room-nya diganti ini. Ini namanya CADI HDD, second HDD CADI. Nah, ini form factornya sama ya dengan DVD room, memang digunakan untuk menggantikan tempatnya DVD room, tetapi fungsinya sebagai tempat harddisk. Nanti harddisknya dipasang seperti ini. Itu opsi yang pertama. Kemudian opsi yang kedua, kita bisa menjadikan harddisk ini menjadi harddisk eksternal dengan cara memasang harddisk tersebut ke casing harddisk eksternal. Nah, ini contohnya untuk casing harddisk eksternal seperti ini. Kita bisa menjadikan harddisk laptop menjadi harddisk eksternal menggunakan casing harddisk semacam ini. Tetapi karena ini nggak ada request untuk ininya, jadi ya hanya memasangkan harddisk saja tanpa memasangkan HDD CADI-nya. Nah, untuk upgrade sudah seperti ini. Untuk tahap selanjutnya, laptop dirakit kembali dan dilakukan instalasi untuk mengisi sistem operasi ke SSD-nya. Atau kalau nggak instalasi, ada opsi satu lagi yaitu tadi cloning. Oke, sekarang saya akan merakit kembali laptopnya. Nah, setelah selesai pemasangan, kita coba hidupkan laptopnya untuk mengecek apakah RAM dan SSD-nya sudah terdeteksi. Kita tekan F2 untuk masuk ke BIOS. Nah, untuk tampilan BIOS-nya seperti ini. Selanjutnya kita cek. Pertama RAM. RAM itu informasinya kalau di BIOS-nya Acer Z1402 itu di tab utama, main. Nah, ini RAM-nya sudah terdeteksi 4096 MB DDR3L. Berarti sudah terinstall RAM-nya 4 GB ya. Selanjutnya untuk mengecek SSD-nya terdeteksi atau tidak, kita ke tab yang kedua ini, tab Advance. Nah, di sini ada SATA device untuk serial ATA HDD sudah terdeteksi ya. Midas Force SSD 240 GB. Nah, ini ada serial ATA ODD. Nah, ini adalah serial ATA untuk DVD room-nya tadi. Nah, jika kita memasangkan harddisk ke sini menggunakan second CADI HDD, itu nanti akan terdeteksi di sini.
Oke, jika sudah terdeteksi dua-duanya, SSD dan RAM itu sudah bisa digunakan. Untuk tahap selanjutnya yaitu mengisi sistem operasi ke SSD. Untuk pengisian sistem operasi ke SSD atau secara umum ke laptop, itu tadi saya kan mengatakan bisa diinstal dan juga bisa di cloning. Nanti kalau saya sudah membuatkan tutorialnya, nanti linknya akan saya taruh di sini di pojok kanan atas. Oke, untuk pengisian sistem operasinya itu off the record ya. Baik, untuk video upgrade SSD dan RAM ke laptop Acer Z1402 cukup seperti itu saja ya. Silakan jika ada yang ingin ditanyakan atau ada yang hendak menambahkan informasi, seperti biasa silahkan tuliskan di kolom komentar. Dan untuk area Kebumen dan sekitarnya, apalagi Kota Winangun, silahkan bisa langsung datang ke toko ISC Komputer jika ingin melakukan upgrade SSD atau mau servis atau mau nyari laptop baru dan second. Di sini juga tersedia. Nanti di link deskripsi saya akan menyediakan kontak yang bisa dihubungi. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.